King Damba yi kwatise hi leswo loko yi huma jele yi fike yi kuma ti-post to tala leti ti a ti postiwa hi Gwavulana a karhi a luma a furetela, a luma a sapota, a luma a furetela. Okay, ivi yona yi fika yi nghena na yona yi tsala matsalwa yan'wani yi hlanganya General Gwavulani hi ndlela yin'wani xiyimo xa le henhla. Ivi General Gwavulani na yona yi swi vonisa sweswo ku e muyisa loyi a nga twi, yi vuya henhla ka yena hi live video. Okay, here is the video ya Gwavulani a karhi a hlanganya Damba Khegula hi ndlela yin'wani xiyimo xa le henhla. Ya ka nkulu sweswi. Mara ka MK ku na vanhu vo fana na va nani mfana loyi mi ri mali yo joyina tiphati ringana 15 hi lembe rin'we mi ri Damba. A hi n'wi lavi A hi n'wi lavi. A hi lavi timenemene hina ka MK. Kombela, hi n'wi lavi. Le ka MK. Ka MK a hi ku lavi. Na loko a ri ka live, a vheta a pfula a hlamula. Le a n'wi lavi. Ya Damba hi ku lavi ka A hi n'wi MK. lavi. Damba wena Damba. A hi lavi timenemene A hi n'wi hina. lavi wena. Hi vone nghene eka group yin'wana ya MK yi fike ya vulavula hi timhaka ta wena ta personal. Nga vulavula hi timhaka ta personal ananeni. Na loko- Aka swilo swa tipolitiki. Na tivhota u ti vonanga u ri jele. A hi ku lavi. A hi ku lavi total. A hi ku lavi. A wo fane ti tlhelela No, jele na for 15 jele. years, no wa jele. Laha phatini a hi laha vanhu va le jele. Va Maguvana va Shoes Man sweswi ku rhunge ngopfu wa Zozo. Va ku dyini le jele la ku vuya la hi tindla clever. Ya. I nge vuyi. I delela ngwenya ka. Vo no ku twela ni fane ku telini leyi. I nge vuyi. A hi ku lavi ka MK at all. A hi ku lavi. A vuton'wini hayi ka MK wo ku nga laveki at all. A nga laveki. A wu laveki vuton'wini. Na loko to hlangana ku nga va na trouble hinkwayo. A nga laveki. U nga tshembi kombela trouble. Swinyamini bra mina. Hey, ti nga hlangani ku ri swinyamini. A swinyamini sweswi ya ngo ni tiva meta yi nga humelela munghani wa mina. Hala nge vuyi la. Honestly, all in all, vanhu vo pfumala mahanyelo ka MK a hi va lavi. A hi va lavi. Tingwadla ta tiphati a hi ti lavi kahle kahle. Madlakuta, sweve, tinjanganja. I nge vi hi lembe hi inani hi 2 seconds se i join SARA, i join EFF, i join ANC, i join inani. Mara vote yin'we. Mara vote 1. Aka MK a hi ku lavi nandzweni. That's why hina hi votele MK. I mhaka ku hi ma MK. Yeah. Mu n'wi byela mfana luya wo tshamaka la ku tweriwa vusiwana, luya la ku tshamaka a dya a hanya hikwalaho ka ku victimize vanhu, a famba a tsala vanhu ku biha a ti ka ti-social media, a ndlela ku loko va n'wi rhunga lava ku va n'wi nyika a kuma timali. Ko tirhiwa la misaveni nandzweni. La misaveni wo tirha, wo Khensa sweswi ni nga pfuna jele ni ku ncenghela ka Shoes Man le ka Maguvani ku ri va nga ku rhungi Oxzozo swinene, khosa va ku sungurile ni ku xavela na mafoni na swakudya ni ku nyika na ku nga ku tatisa kona ka leswi nga ku tatisa swona swa timali. A no ku nida ni ku lava vuton'wini i xa A ni ku ntsengo wa rhandzi. Ya. Mu n'wi byela loko ku ri a nga na mi tlhela mi teka leyi mi ya n'wi nyika. A ni n'wi lava vuton'wini. Ni nga susiwa nkarhi wun'wana na wun'wana. A ni ku lavi. A ni ku lavi Ni nga nandzweni. thenguliwa. A hi ku lavi nandzweni. A hi ku rhandzi. Le a nyiki swi tiva. Ku ri a hi ku rhandzi. A wu laveki. A hi ku lavi at all. A wu na mahanyelo. Chavi. Ene a hi ku lavi kusuhani na la mi tirhela kona, kusuhani na tiboso ta hina a hi ku lavi, na kusuhani ka tiphati ta hina a hi ku Ende a ni lavi. ku chavi. Oh. Wa twa i famba vulavula swo vulavula Lava ka huma. ground lowu nga tshembi hlangana one on one face to face. La ti F nga ku tsutsuma na. Nga rhurha laha munghani wa mina. Ya tirha nandzweni. Tshama ka we tshembe ku famba u thyakisa vanhu mavito leyo. Na la nga huma kona va nga ha ku lavi ka va ku yisa le mutini wa le na ku tiva. Ni nga ku tsutsuma Ni na. nga ku rhurha. A hi ku lavi. A ku na la nga ta dya soft na hanya. Oh. Ni byeli ku a nge dyi Wa ni soft. vona u ni voni ndhuna ya wena ku nge vi na sofiti loko na ha ri laha. Mu n'wi fikisela Damba vakhegula wa n'wina lowo rhandza ku Lava thyakisa vanhu n'wi va va n'wi Wa twa lomu ni fambaka kona mapatwini ti-group hinkwato i vito ra Gwavulani, i vito ra Gwavulani. Ni boso ya vanhu nandzweni, ni fuma vanhu nandzweni, ni general nandzweni. Ndhunankulu. Oh. Murhangaphandha hi le ndhuneni laha, hi le ka Hi le misava, hi le ndhuneni, ndhuneni, mhaka. Oh. Ta ku fuma ndzeni ya Hi le fa fa. ndhuneni laha, hi le ka misava. I va ri general ndhawu leti hinkwato letiwa. Tala ndhuneni. Ka MK a hi ku lavi nandzweni. A hi ku lavi ka MK. Ya, kwale ka famba tshama kwale ka vo Sara na vo Xiluva, hayi ka MK leyi. Wena hi wena Mansara, hi ku lavi. Nandzweni. Wa twa ni ku twela vusiwana ni ku hanyisa kahle soft life, i kota ku dyanyana Russian ri jele. I huma la fike ni hlambela, wa ni khidela. A ni swi rhandzi ku vulavula nandzweni. Mina I don't believe in talking, I believe in acting. Mara kun'wana ne a ko va khale gcine foni mara sweswi i xo tikuma xi ri. Ya na nkarhi loko a rhungiwa a nga rhungiwangi kahle. Wa u nga rhungekangi nandzweni. We ku na ndhawu yo karhi laha njara yi nga fikangi. Nge vuyi. Ya. Tlhelele ya va komba ti-picture letiya. A wu se rhungiwa wena mfana. Wena kahle la u rhungiwangi kahle. Vana vana va mina wena. Oh. Hi Va lo va byela. a nga hlota leti mara. Mina. A hlota wena nkarhi lowa. Eka xilota xa ha ri lexi wena. Nge ni koti mina. I thyakisa mfana wa mina i ku xigevenga xa le Alexander i dlaye vana i Alexander. A nge ni koti a hi hlangani fiyafiya long hinkwaswo na mabikiri na yini ti ta vona ku swilo swi ndliwa La ri njhani. pfalela ka Rhodes. Loko a nga khomeki timhaka ni nga ku siyangi khihanya. Meda ni teka timeda ntsena. Ah, i mfanelo damba leyiwa i nghena ti-group hinkwato ta tipolitiki, a ni swi tivi o ni xavisa na i nghene ka group ya MK i vulavula hi mina, hali hi mina, hali hi mina. Oyo a nga khensa swi nga n'wi ndlela swona. Chillax Damba. Kasi e damba a no faneke ni ku tisele n'wansati a jele ti ta rhunga la, a no faneke ni khabanyisa vafana lava nga ku rhunga oxozo ku va nga ku rhungi ku kombisa ku na ku rhandza. A fanele ndle yini? A faneke ni teke swi nga phandi hinkwaswo ni nga na swona ka akhawunti na ni ta ku nyika. Va mbekini Damba se vula ku hi fela. Hayi wena damba mani, phela se loko ni vona nkarhi wa ne fo swi ve xihundla loko i rhungiwa, loko rhungiwe damba ni loko rhunge hi mina ni mina hi nexe generally swi nge tsakisi mfo, wa ni twisisa? I ni wa twa hala vo loko ni hloteni vanhu va ri wena i ri mi ni dlaye, i byela tiko ndla tivhidiyo u ku mi ni dlaye munhu, mina ni n'wi dlayele gedeni eka xilumana wena dama. I kwi munhu wa I la ta ni bise mphakati, i la ta ni dlayise mphakati. Loko ni dlaya why ni nga dlayangi wena? Damba. Wa ri tsongo wena. Oh, mfana lowu dambo leyiwani, huma ka vito ra hina, hi ta huma ka wena hi geni nchumu, hina ha phanda na ndweni. A ku va i hisenyana yindlu ka mudamba la ka n'we. Ku va i hisenyana yindlu i twa ingaku i n'wanuna. I rilela mali ya mhani ya tisosayiti ya ku dlaya ndlala mfana. Ku va wa to hlupheka. Se wa vona nkoka wa mukhegula loyi. Masofa matshini ku va endleriwe na protection order le kaya le. Ku va i benyana vasesi wa wena titwa i ri nghwazi ka ku ba vasesi wa wena titwa i ri nghwazi. Titwa ka rinene ka. Vavanuna va ku fayetelile. Va ku rhungini vafana le ka mageza leni. A wu tlangi nchumu. A wu ndlangi nchumu dama. Timali ta society. I loyi ya pfuna tikhesi maphorisa, u dlayisa maphorisa ku tirha swilo leswi swi ta ku he i lo va pfuka vanhu va kona loko a ku ri hina hi damba wena ha. Loko lo khomeketile yi ri. Wa ta mfana i ri product wa ti tlhela a tsala a ku mhani va tinsala laha hikuva ni n'wana wa n'wanuna i sala kwini? Huma xitandi, huma xitandi. Huma xitandi na ndlo ya phanda. Damba. Oh. Hina mfo hi ma bye xin'wana boy, hina a hi chavi nchumu, hina ho hlonipha na ndzeni ene nawu a wu hlonipha. Na kwani tshama kona ka tantanyela na leta. Ya, a wu hlonipha nawu ende lexi xi vula na munhu un'wana a n'wi hlonipha, hi ni nge hi twi va ku hi sukele munhu, a hi sukeli. Sweswi ku delela ri free, nge tsutsumi loko hi la ku cansi ha yima nyango wa court, swi ku nghena ku loko u huma hi swilo. Kahle kahle. Delela sweswi hi la ta ku tata life. A ni nkarhi wa wo hleketelela, i delele vanhu vo tala, i delela vagagaxi, vagagaxi swiphandi na ndweni, i delela na ti-MEC, i delela tiboso ta mina, i delela na murhangaphanda President Mayengani. Eja, u vone ntirho wa maphorisa ya Giyani? Se hi ko nga swi vona maphorisa ya Swi vone tirha. va tirha. Hi loyi maphorisa ya Giyani ya Swi vone tirha. ku va munhu va wu buta. A wu ti A ri nhenha nkarhi wa kona. A wu ri nhenha nkarhi wa kona. Se swi wu nhenha byi herile. U ma vonile maphorisa ya Giyani ku ma tirha? I nga futa ka mukhegula nga se bolo na timali ta society. Tse. Yo dot. Hi lo tlimba na mali. A wu tshembisi phela wena the way nga xiswona wa ta last of last month va ku kuma le a na nini a manigeria swi kha swi ku tekela mpahla leyi a tifleteni le va ku twela vusiwana majita ya mina. Loyi hi mbomisa la nga ku pfuna loko manigeria ka ya ku hlongolela va ka ma ku hlongola ma tekatela timpahla i mujita wa mina, i xiphandi xa mina, wun'wana wa timbyana ta general. Edambani na timbyana hinkwako ndhawu leyiwana ndzi hinkwako ndhawu leyi. Tinkatara na tidamba swi Oh. a tirhi tinkatara Ah. hina check. Ti khome tindhawu tikulu na ndzi ana va general lowu i ri general yo pfumala rank ni na rank mfana. Ni tata yi A ta yi vona. vona. A n'wi byele ku ni na rank A ta yi la vona, hosa, lomu lomu hosa, lomu hosa. a ni va general wo huwa na A yi ndzi. chuhangi na timpahla ta ma-correction leti. Hina endli swa wena swo rila jele na foni a yi tirhisi yi nga ta na wo yi Hi tirhisiwa. we xigevenga xo sungula giya xo khomeriwa society. Ah, xa wiki xo lava ku hisi parafini wa yi nga tangi ku komba swo hisa yindlu fast. Hambi la ku hisisala na yini na tihembe timbirhi. Loko i ri xigevenga i nga va xigevenga xa njhani xa ku delela maphorisa? Oh, Phorisa ri deleliwe na ta ku mbamba ri kuma phorisa. Hina hi hlonipha maphorisa ta. Mara se ni tsakise ku u voni ntirho wa maphorisa ya giya. Hi laha swa mfana wa ka mhani na ndzweni Eh. hi nge tiva ku general ben'wansati hayi. Delele ri hana basikiri wa jikajiki minenge. Mara hi le ku deleleni. Deleleni. I ka pfuta swinyebvu lomu milon'weni lomu wa dododi i wisa vito ra mina na ndzweni. I hume elalini na le jele a ku dyiwi laha swi nga ri ku na tiphamphamu ni nga yi byela sesi yi ku tlherisela leyi i ti ta ni kuma leyi ni ku komba straight ka toronkweni ku hanyiwa njhani hayi leswiya u dya soft. A wu twa nga ra u ringa jele ka. A wu twi nga ri vheleni a wu heleli. E xanse ngopfu i ya khomisa mabradena va strike va nga ku onhelangi xikhadza xi xa den i ku xi ku rhungeni xi ku rhunge kwihi mo fikisela damba wa n'wina video leyiwani. Ya, a tshika timhaka letiya damba. Ene ni nge yi delete a ni he i ri wa suwa a famba ya suwa. Check damba. Yo dod. Makunyiwa kunyiwe. Yo garagasted. Fuck. Namuntlha ni vuya ka level ya wena mfana ya ku va na mina pfumala ngqondo ni va yi tlangi vugenerali byi veka sayitini ni vuya ka level ya wena damba. Makunyiwa a kunyiwe. U hambana na vanhu lava futhi va nga close na mina he. U tumbela damba. Ya vanhu lava nga close na mina hambana na vona hinkwavo. I hambana na khampani leyi ni yi tirhelaku i hambana na ti-artist leti ni ti sapotaku i hambana na majita lama nga ku phandeni. Ya, eh, mi nga I hambana na maphorisa i hambana na vachuchisi i hambana na ti-MEC. Eh, general ni le ka vandla ra hina MK. Na le ka vandla ra hina MK suka a hi ku lavi. Suka maphorisa. Na le ka vandla ro karhi leri ni humaka ka rona ANC suka a hi ku lavi ne ka rona. Suka maphorisa. A hi ku lavi na le ka rona cause kumbe sikun'wana ni nga ha tlhelela na mina a hi ku lavi suka maphorisa. Vandla ro karhi. Vandla ro karhi suka. Yo hi lo hi ndi kona mfana i lo hi nyangatsa loyi damba loyi lo nghena ka ti-group to karhi a ni xavisa a ku ni xigevenga xikulu ngopfu a ni laveki atikweni a tsalatsala ti-groupini kasi van'wana lava ni rhandzaka va ta ni byela a ka tiphati ri nga na 5 damba a ni ri topic from tolo so he damba a ku rhandza na ndzeni mara ha mahanyelo mfana khale ku hlayisa jele ni ku hlayise ku dlana ndzeni shoes ni hleketa siku leriya shoes man na maguvani fika swo ke general mfana n'wi i kona fikini la hi n'wi rhunga nawu ni ku n'wi tshikeni a nga swi tivi swa swi endlaku ni fika ni ku nyika mafole ni ku nyika tinyama ni ku nyika hinkwaswo ni ku dyani va kahle mfana ni ku xavelelela ku va nga ku rhungi oxos ma ku huma e fika e nhlantela mfana e fika e nhlantela vafana va mina lava nga jele va mafoza va shoesmene va Hendrik hinkwavo a va nhlamurini va kwayo va Oscar na va Bakhadi mfana swiphandi swa mina hinkwaswo va nongoloza va mukula hinkwavo wa tsundzuka majita loko ma hi fonela ma ku va ku hi loyi wa hi lo ku protecta na nde kuze va nga ku inananga na le mataji va Howard Xigala va ku yimerini mfana majita ya mina a va ku yimerini leyi ene a wu se pona phela ku va i ri ka bail a swi vuli ku wena milandzu yi herini bail u na right ya ku kuma bail ri South African u na you are obligated ku ri kuma bail nga yi tshova wa ni twisisa nga ya ku pfulela case mari busy na ku vulavula wa hlantahlanta lowu famba kona i la ku xurha swikafi mina munghana mina o phanda na ndzweni i tiva hi mina general mina o phanda ni nghenela ku hisaku ni vhikavhika swo karhi la ku hisaka hayi swo hisa tiyindlu i hisa na mali ya society ko hisa ni voni ku hisa tiyindlu hisa mali ya society ni vula la ku hisaku la ku tikaku mina general ni kuma ni ri kwalaya. Ene ni swi ni nga ni voni loko ni hanya la ka community, ni hanya na un'wana na un'wana hi respect, wa ni twisisa? But leswi ni swi ndlaku navusiku loko ni tlele damba, u nge swi tivi. Wa ha ri mfana nandzwi, wa swi twisisa? Wa ri damba. Matambo tambo zwile mfana zwile. A nga va tweni mfana loyi. Zwile tambo. Mu n'wi fikisela vhese leyiwa, ende a swi tiva ku i ta hlamula hi live. A ni yi xiphunta phephunteni, wena ha ku tiva. U tika u hlamula tamba. E i ta hlamula hi live, hi vana swi nga ta swi vulavula swa mavunwa ya wena. We don't care, ende hi nge he ku hlamula. O ku tivisa ku hanya kahle. Hanya na van'wanyana. Hanya kahle, a hi rhungelo ri nga laha nandzwi tamba. Wena tamba. A n'wi byeli ku a hi rhungelo. Ni tsakisi ku a wu yi chave, ta hlangana le bayiza sweswi Eh. nawe ngopfu va yi khomele wena le so Yeah. leri humaka khoto ta kumi ri kwalaho. Hayiza ngqondo msana kwatala tambo zwile. E we ku rhandza ku nga hi chavi. A wu ku chuhisete ku lava life one on one. Ya soul to life soul. Hayi, leswiya swo va ku hava ta ku te mani mani bayizi ta hlangana loko u huma khoto. Oh. Hi ku lava life hi la ta ku komba. Loko ku ri hi hlekete swin'wana na plan B. Na loko ri kun'wana, nghena ka live, hi byela ku le kwini humelela, hi tshama tafuleni, vavanuna va vulavulela tafuleni. Hi tshama tafuleni mfana, hayi ra MK. Hlonipha tafula ra hina mfana, a hi ku lava ku MK nondodama xap macomrade i general wa n'wina loyi, hi ta fuma ze hi ya fa. Wa ni vona, u ni voni damba swi nga suki. Swi tshama swi le ngqondweni ya wena ku ni ta ku fuma. Mi ya n'wi byela mufarisi loyi damba wa khegula loyiwani a ku vonini Mr Post wa ni tolovela mhaxa damba va khegula wa nun'wa va rava ku rhungangi le jele hikuva wu nun'wa wa fana.